The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 biangrei thlep ni thum zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih Chuncung khua an khangh ṭhan. Sac ralkap jet fighter nih Hakha peng ah bomb a thlak. Zarkhat chungah mi 700 leng sinin COVID-19 zawtnak an hmuh i nunnak liammi zong an um. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat farm bawl ka si. Hakha peng Chuncung khua cu sac ralkap nih May ni hnih zinglei ah an khangh ṭhan tiah theih a si. May ni hnih zinglei ah Chuncung khua cu sac ralkap nih an khangh ṭhan i inn zeizat dah a kangh ti cu fiang in theih khawh a si rih lo. Inn 14 hrawng cu a ciam cang ko lai tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Sac ralkap nih Chuncung khua an khangh hi Chin ralkap hna zeitihmanh in an ti khawh ti hna lo caah a si. Cu pinah an theng zong Chin ralkap nih an va khanghpiak hna ruangah atu bantukin khuami inn an khangh hi a si lai tiah a chim. Chin ramkulh Hakha peng Vantlang, Hrawngvun le Malsawm khua hrawng ah sac ralkap jet fighter nih May nihnih ah voi sarih leng bomb a thlak tiah theih a si. Phone line a rawh dih caah thawngfiang i hlat khawh a si rih lo. A kahnak hmun hi khuachung ah maw a kah, ramlak ti zong fiang in kan thei kho rih lo i hliamtuar an um le um lo zong kan fiang kho rih lo. A ruang cu kannih lei hi kahdohnak a chuah hlan deuh pi in phone line a ngah lonak a si. Phone line a ngahnak hi hmunkhat te lawng ah a si tiah khuami pakhat nih The Chin Post ah a chim. May ni hnih ah sac ralkap jet fighter hi voi 33 hrawng a ra i voi sarih tiang bomb a thlak cu kan theih ko nain khoika hmun set a thlak ti kan thei kho lo. Khuachung ah an thla maw ti zong fiang in kan thei kho lo. Atu le tu jet fighter cu a rat peng caah khuaching chang zong zei an lawh cio kan thei kho rih lo tiah khuami pakhat nih a chim. Thonghnih 23 April thlakhat chungah sac ralkap nih Mindat peng chungah vanlawng in kahdohnak voi 19 a tuah ruangah kum li ngakchia pakhat tel in sualnak ngei lo tualchung mi pathum nunnak a liam i pakua nih hliamhma fak an tuar tiah CDF Mindat nih May nikhat ah cathanh a chuah. Sac ralkap nih vanlawng hmangin dohnak a tuah ruangah le hriamngan an hman ruangah tualchung mi hna umnak inn 11, biakinn pahnih le sianginn pakhat tiin inn 14 a rawk. April ni 25 sac ralkap nih tualchung mi pathum an tlaih hna tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Cu pinah sac ralkap le Chin hriamtlai CDF Mindat ko April thla chung kahdohnak voi nga a cang. Cu kahdohnak chungah cun sac ralkap hna cu CDF Kanpalet, The Youth Force So Cohtu phu fonh nih an bawmh hna. April thlakhat chungah kaphnih kar i kahdohnak voi nga a cang i cu kahdohnak chungah cun sac ralkap 20 leng an thi. CDF Mindat in ralkap pakhat nih hliamhma a tuar tiah Chin Defense Force Mindat nih May nikhat ah cathanh an chuah. Chin ramkulh Palewa Paloh sang pakhat cu April ni 29 thawk in zan chuah lo ding tiah sac ralkap nih zulhphung an chuah ṭhan tiah tualchung mi hna nih an chim. Paloh sang chung phungki biaknak tlang ah umhmun a khuarmi sac ralkap gate um ralbawi pakhat nih sangkhua bawi le innhra zohkhenhtu hna cu tonbiaruahnak a ngeih hna hnu ah zanlei suimilam 7 in zinglei suimilam 5 tiang leng chuah lo dingin nawl a pek hna tiah theih a si. An chimmi caan chung ti lo cu umkal a ngah ko. Zan caan bel hi cu leng chuah an kan kham. Sang dang ahcun atu bantuk khamnak cu a um lo tiah Paloh Ṭawng sang caan karlak khuabawi a ṭuan liomi hna nih an chim. Paloh Ṭawng sang caan karlak khuabawi a ṭuan liomi nih a chim. Sac ralkap ralbawi nih sang khuabawi le innhra zohkhenhtu nawl peknak a tuah hna hnuah sang chung um mipi nih an theih cionak ding caah tiin zan chuah lo ding tiah sang chungah tlang an au tiah theih a si. Paloh Ṭawng sang chung um mipi tam deuh cu an umnak hi tiva he aa naih caah nga kawl in pumcawmnak rian a ṭuanmi an tam i atu bantukin sac nih an zan chuah lo ding tiah nawl a chuahmi hi kan pawcawmnak ah dawnkhantu ngai a si tiah sangchungmi pakhat nih a chim. Palewa ah sac ralkap le AA kar kahdohnak a chuah lioah sac nih zan chuah lo dingin zulhphung pohmah 100 44 a rak chuah nain kahdohnak ngol a si hnuah cu zulhphung chuahmi cu an rak hnawh ṭhan nain atu ahcun Palohṭawng sang ah zan chuah lo dingin zulhphung an chuah ṭhan. Myanmar ram ah zarhkhat chungah mi 705 sinin COVID-19 zawtnak hmuh a si. Cu chungah pahnih cu an nunnak a liam tiah sac kuttang um ngandamnak le Wanci zung nih May nihnih ah a thanh. April ni 23 in May nikhat tiang COVID-19 zawtnak aa chawnhmi hna chungin nunnak liammi cazin cu ngandamnak le Wanci zung nih atu bantukin a langhter hi a si. May nihnih zongah Paku ramṭhenpi peng sizungpi ah Kum 76 tluk a simi nu pakhat cu COVID zawtnak in a nunnak a liam tiah ruak thlahnak hmun ah a kalmi mi bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Ngandamnak le Wanci zung nih a langhtermi cazin ning ahcun April ni 29 ah COVID-19 zawtnak hmuhmi hi 130 tiang an phan cang i zarhkhat chungah a tam bik COVID zawtnak a ngeimi an hmuh hna hi a si. Cu ni ah cun Yangon ramṭhen Lata peng ah COVID-19 zawtnak in pakhat nunnak a liam tiah theih a si. April ni 27 ni cungah COVID zawtnak hmuhmi hi 77 an si. Yangon ramṭhen Dagon Myutit nichuah lei ah COVID-19 zawtnak in mi pakhat nunnak a liam cang i sac kuttang ngandamnak le Wanci zung nih a langhter ning ah 2023 May ni khat tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi hi 60,000 leng an si. Cu chungah 19,492 nunnak a liam tiah an langhter. April ni khat in April ni 28 tiang ah sac ralkap nih hramhram thahnawnnak a tuah ruangah nu 55 nunnak a liam i tlaihkhih a tongmi nu hi 43 an si tiah Burmese Women's Union nih cathanh an chuah. April ni 11 ah sac ralkap nih Pazici khua a vanlawng in bomb thlaknak le kahdohnak a tuah ruangah nunnak liammi hna chungin nu lawngte 45 an i tel tiah Burmese Women's Union nih a thanhmi ahcun a langhter. Sac ralkap nih hramhram uknak an lak 2021 February nikhat in 2023 April ni 28 tiangah tlaihkhih a tongmi nu hi 3390 an si. Cu pinah hramhram uknak lak kum hnih leng chungah sac ralkap kut in thah a tongmi nu hi 513 an si. Nu 819 hi thongthlak dingah biakhiahnak tuahpiakmi an si tiah Burmese Women's Union nih a thanhmi ahcun a langhter chih. Atu ah langhtermi cazin hi ramkhel thongtla zohkhenhtu phu Assistance Association for Political Prisoners AAPP le Burmese Women's Union nih cazin a lakmi in theih khawh a si. Atu zongah cazin khamhsuat rih a si caah a zat langhtermi hi atu nakin a tam deuh kho tiah an thanh chih. Sac ralkap nih tlaihkhihnak a tuahmi nu hna chungah a tam deuh cu Mandalay ramṭhen, Yangon ramṭhen, Mon ramkulh, Paku ramṭhen, Sian ramkulh, Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen hna ah a tam bik tlaihkhih an si. Sac nih hramhram uknak a lak hnu in KNU hmunram Brigade 7 ah sac ralkap nih tukdohnak a tuah ruangah 2023 May thla tiangah ralhrial dirhmun phanmi 50,000 leng tiang an phan tiah KNU in Padu Sawṭawni nih a chim. 2023 December thla tiangah ralhrial dirhmun phanmi hi 30,060 tiang an si nain 2023 March thla tiangah 50,000 tiang an karh tiah a chim. KNU Brigade hmunhma pasarih chungin hmunhma panga Mutaw pengkomh le Dupalaya pengkomh ah nitin in kahdohnak a chuah caah ralhrial dirhmun phanmi hi an karh tiah a chim chap. April ni 29 le April ni 30 ah Mya he meng sarih hrawng aa hlatnak Mekane Khuakomh ah KNU KNLA phu fonh le sac ralkap BGF kar kahdohnak a chuak i kaphnih kar kahdohnak ruangah Mekana khuakomh innchungkhar 100 hrawng cu Thailand Myanmar ramri Mesoh pawng Palo Tapu ralhrial umnak camp ah an i dor hna. Cuka camp ah cun ralhrial chungkhar thongkhat hrawng an um cang i eiding le ṭhutdirnak kong ah herhbaunak tampi an ngei tiah ralhrial umnak camp ah volunteer ṭuantu hna chungin ṭuanvo ngeitu nih a chim. Kayin ramkulh KNU Brigade paruk hmunram Ṭawna tlang nichuah lei Thailand Myanmar ramri Myawaddy le Lekeko telin khua 30 hrawng in tuahchungmi 15,000 leng ralhrial dirhmun an phan tiah ramri ralhrial camp ah volunteer rianṭuantu hna nih an chim. Sagaing ramṭhen Buchalin peng Taiyu Kung khua pawng kahdohnak ah sac ralkap pahnih an thi i panga nih hliam an tuar. May ni hnih zing suimilam pakua le cheu hrawng ah Buh Chalin peng Taizio-kung khua pawngah suimilam pakhat leng kahdohnak ah sac ralkap pahnih an thi. Sac ralkap thazaang 48 cu May nikhat ah Cipin chawngkuih pawngah bomb kan puah hnawh hna i panga hliam an tuar. Cu bomb puah hnawhnak hmun in pe 1300 hrawng aa hlatnak Taiyukung khua pawngah kan kah hna i pahnih an thi. Kanmah mipi ralkap lei in hliamtuar pakhat a um ve nain a nunnak caah thinphang cu a si lo tiah a chim. Cu kahdohnak cun Buhṭalin peng Pakapha le a hmunhma um mipi ralkap phu fonh hna i bawm in kan tuahmi a si tiah a chim chap. Yangon Mandalay lampi le Kanzhou Kuin voili kahdohnak ah sac ralkap 14 an thi i PDF pathum nunnak a liam ve tiah Paku pengkomh Battalion pathum pasarih pakhat bial pakhat in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni sarih in ni 17 tiang Yangon Mandalay lampi lamṭhing le Kanzhou Kuin peng ah sac ralkap le Paku pengkomh Battalion pathum pasarih bial pakhat kar kahdohnak voili a cang i sac ralkap 12 an thi, paruk nih hliamhma an tuar. Tualchung hriamtlai PDF le ralkap Chip Myo Wai, ralkap Bu Bu Aung le ralkap Tin Lwin tiin pathum nunnak a liam tiah theih a si. Kahdohnak chungah nunnak liammi PDF chungtel pathum cu rampi ca upat awk a tlakmi pasal ṭha an si tiin upat peknak le tantakmi chungkhar caah nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna tiah Paku pengkomh Battalion pathum pasarih bial pakhat nih cathanh an chuah. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.